Bon nochi, televidente, bon bini un biaha mas na un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Awe nos tin cu nos den studio Banco Central di Aruba. Nan ta papia un tiki di kico nan funcion ta y kico nan ta haciendo pa e comunidad di Aruba. Nos tin cu nos den studio pa esaki señora Emily Cruz, kende ta e Senior Economist di CBA. Bon nochi, Emily, y bon bini na nos programa. Bon nochi, Paloma, masha danki pa e invitacion y bon nochi tambe na nos televidente. Awor, Emily, conta nos un tiki kico ta e funcion di CBA na Aruba. CBA su meta principal ta pa contribui na estabilidad financiero y bienestar economico di Aruba. Esaki, CBA ta haci esaki door di implementa un maneho monetario efectivo. Esaki ta nifica cu CBA ta mantene estabilidad di e florin, e ta promove un sistema financiero cu ta integro y solido y tambe e ta provee un sistema di pago cu ta eficiente y confiabel. E condicionnan aki ta stimula un sistema financiero cu ta sostene un economia saludabel pa nos hogarnan, nos negoshinan y e comunidad di Aruba. Esaki ta nifica dus cu ora un famia of un negoshi mester di un prestamo pa bijvoorbeeld cumpra un cas of un auto of inversionnan, cu esaki ta obtenibel, si e mester un cuenta di spaar pa su pensioen bijvoorbeeld of pa educacion, cu esaki por haya esakinan, esaki e por logra haya e fondonan cu ta necesario. Y awor cu nan papiando di esaki, cu ta un servicio eigenlijk cu Banco Central ta ofrece, desde ki tempo, for ki aña CBA ta activo na Aruba? Centrale Bank van de CBA a start su operacionnan dia 1 di januari na 1986, hunto cu ora Aruba a haya su status aparte. Desde e tempo aki Aruba a haya su propio moneda, cual ta e florin. Tremendo. Awor, mi a comprende cu, entre otro, loke CBA ta haci ta crea algun survey cu ta duna nos eigenlijk e inzicht di kico ta e situacion na Aruba. Mi a comprende cu na aña 2021 boso a haci un survey yama e Household Financial Wellbeing di Aruba. Bo por conta nos un tiki con esaki tabata ta? Si, dus na 2021 CBA a haci e encuesta aki bou di nos hogarnan. E ta pa midi e financial well-being bou di nos hogarnan. E resultadonan ta indica cu mas cu 90% di nos hogarnan na Aruba tin acceso financiero, dus e acceso financiero na Aruba ta na un nivel halto, dus mas cu 90% tin un cuenta bancario, dus un current account. Pero ta notabel, una bes bo wak diferente otro tipo di productonan, cu esaki ta baha significantemente. Dus menos cu 60% di hogarnan na Aruba tin un cuenta di spaar. Es mas, di esnan cu tin un cuenta di spaar, solamente un den cada tres hogar ta spaar regularmente. Tambe e average di ratio di debe na entrada di hogarnan ta rond di 35%. Y locual ta notabel tambe ta cu 25% di hogarnan a indica cu nan ta considera nan hogar financieramente vulnerabel. Esaki ta nifica cu nan tin un ratio di debe na entrada di mas cu 75%. Dus mas cu 75% di nan entrada ta bay na paga debe mensualmente. Y tambe 3 den cada 10 hogar ta gasta mas cu nan entrada mensual. Dus esaki nan toch ta cifranan alarmante y locual ta tambe e survey a midi ta cu e efecto di e pandemia y por lo menos 2 di cada 3 hogar a indica cu e pandemia a afecta nan situacion financiero negativamente. Dus e pandemia a empeora e situacion financiero na Aruba abou di nos hogarnan. Mi ta kere na momento cu nos como fundacion a haya e resultado di e survey akinan, locual cu a sorprende nos ta cu hopi hende ta tin debe. Dus e cantidad of e porcentahe di debe den e hogar ta hopi halto. Y e ta sorprende pasobra ya mi ta kere na Aruba pa yega na un prestamo ta asina facil. Cu no ta djis cu nos porcentahe ta halto, pero manera bo a menciona, 3 di cada 10 famia ta gasta mas di locual cu nan tin como entrada. Awor, Emily, prome cu e survey akinan, boso a haci den pasado algun otro surveys? Si, CBA a haci tambe diferente survey of encuesta riba e situacion financiero di hogar na Aruba, el a haci esaki na 2010, 2013 y tambe na 2017. Y e resultado di e encuestanan aki ta mustra e mesun patronchi. Dus cu mas di mitar di hogarnan no ta tin un cuenta di spaar y cu mas di un den cada cuater hogar ta gasta mas cu nan entrada. Y esnan, bou di esnan cu ta gasta mas cu nan entrada, esakinan ta primordialmente hogarnan di menos entrada y tambe di entrada cu ta fluctua. Y tambe por a nota cu e ratio di debe na entrada a subi na 2021 compara cu 2017. El a subi cu ongeveer un 10 punto di porcentahe, dus e ta un subida significante. E ora misa, ora cu nos ta papia di financial literacy, of mas bien conoci na Aruba como educacion financiero, e no ta algo cu nos ta conoce na Aruba como base, no? Bo no ta haya esaki na scol, of nos no a haya esaki na scol. E ta un tema misa basta nobo pa nos comunidad. Con bo ta pensa, of con bo ta pensa cu CBA lo por traha of trece un influencia riba e tereno aki nan? Si, CBA a saca un rapport tambe cu ta elabora un tiki over di e tema aki na aña pasa. Dus e pensamento ta cu door di ancra educacion financiero den nos leynan y den nos curriculum na scol y tambe cu ta hinca den e curriculum di scol di, ban bisa, full bo trayectoria di kleuter, ban bisa, te cu middelbare school. Esaki ta yuda promove educacion financiero y financial skills pa nos future generations. Tambe door di promove literacia financiero y digital bou di nos negoshinan, nos adultonan mayor, pa ora sigura cu educacion financiero ta algo inclusivo, cu full comunidad di Aruba tin ja, e conocimento. Conocimento necesario pa haci decision financiero cu ta na bienestar. Y tambe nos cada un por contribui na esaki, door di haci esaki un topico di conversacion na cas. Papia cu famia, papia cu yiunan, tocante e rol di placa den nos bida diario. Casi cada tur decision cu nos ta haci, ta tin un decision financiero envolvi cu ne. Dus e ta afecta tur aspecto di bida y door di haci esaki un topico di conversacion na cas, cu e famia, cu e yiunan, esaki ta yuda eleva e concientisacion riba educacion financiero. Ok, ban bisa cu e palabra cu bo a menciona di concientisacion ta uno sumamente importante. Como fundacion, esta fundacion Plan di Bida, nos meta ta pa trece concientisacion, pasobra biaha nos ta consciente di e poder cu maneho financiero por tin den nos bida personal. Esaki no ta papiando di negoshi, esaki ta papiando specificamente di mi bida personal. Anto, nos ta trahando fuertemente, nos tin cursonan, nos tin charlanan, nos ta den diferente scolnan, pero awor cu kico nos por verwacht, mas vooral den nos area di CBA pa e aña cu ta bini? Well, BCA ta, di CBA ta varios proyectonan den nos comunidad tocante educacion financiero, for di bishita na scolnan, pa duna informacion, te cu actividadnan di scol primario, manera Global Money Week Aruba. CBA a participa tambe na buki di pret aña aki, cu tambe ta un experiencia sumamente leuk y e muchanan haya hopi informacion y nan a gosa di e dia. CBA ta haya varios peticion tambe di riba topiconan economico y financiero bou di nos stakeholders nan, dus presentacion nan bijvoorbeeld na un KVK, un AHATA, Universidad di Aruba, IPA y varios fundacion. Y ja, como fundacion, como institucion tambe educacion financiero ta forma parti di BCA su plan strategico Dilanti Biento. Dus ta poni como parti di nos corporate social responsibility, di CBA ta wak esaki como un tema sumamente importante y ta committed na e tema aki. Como tambe ta educacion financiero ta base tambe di stabilidad financiero. Dus CBA Pa 2024 tin varios actividadnan di community outreach planea, cu entre nan ta regarda tambe e topico di educacion financiero. Awor, bo a menciona cu bosonan ta duna e servicio di por duna un charla. Con un compania of un otro fundacion por yega na esaki? Si, semper por haya informacion aki tambe riba nos website, bou di community engagement. Aki nan tin tur e informacion y por contacta nos cu bo peticion y E ora nos lo wak kiko lo ta posibel i pa nos por hasi un presentashon e ora. Tremendo. Awor, mi, mi, mi kier bo kontami un tiki. Bo a menshoná algu ku yama Global Money Week. Bo por konta nos un tiki di kiko bo ta boso a hasi i kon esaki tabata funshoná? Sí, Global Money Week Aruba ta ta un inisiativa di Centrale Bank. Esaki a wòrdu inisiá na 2018 konhuntamente ku vários stakeholders bou di nos komunidat. Pa bin ku un siman di edukashon finansiero. Global Money Week ta un organisashon mundialmente, dus e siman di Global Money Week aki ta wòrdu lansá na vários pais rònt di mundu, dus hopi pais ta hasiel, ta dumei na esaki. I Centrale Bank van Aruba a pensa esaki ta ta un bon kapa pa pone edukashon finansiero tambe bou di dje na Aruba. I konhuntamente ku nos partnersnan, Centrale Bank e ora organisa un siman di educacion financiero bou di scolnan primario cu ta ta vijfde y zesde klas. Unda e ta ta mane un un treasure hunt, mane walk, cu e muchanan ta pasa door di diferente stacion. Nos ta haci na comunidad di San Nicolas, den e bario di San Nicolas. Anto e muchanan ta ta bay diferente stacion y na cada stacion nan ta ta topa siña algo over di un pilar economico y financiero. Di spending wisely te ku budgeting i saving, duna bek na nos komunidat, inovashon. Dus tur esakinan ta ta forma parti di e programa i e ta ta un programa ku ta ta hopi interaktivo tambe. Tremendo. Mi ta kere ku esaki ta informashonnan ku nos komunidat por risibí. Sa ku a bisa edukashon finansiero ta sumamente importante. E ta afektá nos diario bibir i mas yòn nos hañ'ele, mas prepará nos ta pa tuma desishonnan den futuro. Pues esaki Emily mi kier duna bo danki pa ta parti di nos programa, danki pa e informashon ku bo a trese. Ku esaki televidente mi ta duna bo danki pa bo sintonia i mi ta invitá bo pa bo sintonisá nos otro siman djamars akinan na Tele Aruba.